Online sa hotline. Nung paglantaw sa mga opisyalis na siniman, and joining us this morning over the phone is Vice Mayor Ilcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Mayong action art, mayong agagid sa akton kagsalamat. Salamat sa time. Naging timing kumaganti as a local head sang IATF. At the same time, tiara kita dala bilang Misi Alcalde, sir. Ano paglantaw mo ni recommendation sang Kwanman, sang Neda? Well, I'm with it, action art, kaysang pag-golf war na implement na siya, I think, you know. Ang 4-day work week, ito address ang kuano, pag saka sa tanan, especially in fuel, dako ini nga kuano, savings, cost-cutting measures sa aton tanan. Hindi lang sa plete, sa aton empleyado, dala na nada ang electricity, no? Sa mga offices. Only that natin ipabalo na ito ng aton constituents in advance so that sila makapreparar man. Instead of 8 hours, imo on 10 hours ang obra Okay. to complete the 40 hours work week or 40 hours per week requirement ng civil service. Okay. Pero inasar daw na-discuss nyo naman upod sa kay Mayor and the rest sa mga city officials ang possibility nga mapatuman ang city sila? Wala pa. Kasi the other day, pa mga nagwa ang recommendation sa Neda. So, kung may... Actually, ang aton nga kwan bala, we are still under the health crisis or emergency crisis until September. Action art. And under the civil service rules, allowed kita gyapon kang isang skeleton or skeletal force na work. No? So, ina gani nga measure, hindi na mag-agi directives ng DILG. So, it's up to the respective LGU na maghimo sang ilay cost-cutting measures na hindi matama ng empleyado. Kasi even ang government, for that matter, diba? So, ti para sini sa aton mga frontliners, city health, di Mondays to Friday mo lang ada sila. Wala man taga-office, gani even sa Sunday. Okay. So, inagani ti mas mabugnaw na mag-after 5, bugnaw na subong 14 unit. Kung maka-adjust man lang employees na or ang aton constituents, why not? So, sa mga kongidya, mga frontliners, kaya nga gina-require yung up to Sunday ang ila obra na iya in place na iya Japon action art para sang diara remote in place na iya action art. So anyway, depende pa ni Guro Vice ini kung ano ang paglantaw sini ni Mayor kung bala adoptahon ini o kung ipatuman ini sa Bacolod City ang ini nga disenyo. Pero kung magambal ka mag 8 hours a day, di pilato 10 hours no kung paliputan? Yes, correct action ay palabaan mo siya. So kung magwa ka alas 5, tigwa ka alas 7. Alas 7. Di kung agabi, ma-report sila aga pa. Kasi nang gyapon, only that na instead of 5, ang 5 ang out mo, 7 ka magwa. 7 magwa. Okay. Ako actually ma-savings na siyang gobyerno sa power. Galing kiti amo na bla no kita yang nag-adjust pa because ang sining increase ang gira to sa Russia kag ang pagira sa Russia dito sa Ukraine may ara gid epekto sa aton Vice no? Yes, ara gid ang basta may inaway may domino effect sa sumunto. Mo negosyo na pull out sa Russia. So until when nila ma-sustain ang salaries o ang sweldo sa mga napiktuan na empleyado. So, dako na yung effect sa economic. Ekonomiya.
Vice katuan ko lang di, development Bacolod City, since kati daw okay naman ang cases na to, nag-drop actually every day, na-maintain ta, in fact, nag-zero naman kita sininga week, no, may ara naman adlaw nga nag-zero, pero subong ang real time naton, Vice, kumusta, na-maintain naton ina? Yes, white actually ang aton daily attack rate na nubo na siyang hospitalization sa nubo man. Mm. Tanan gani nga schools daw din close na eh. Okay. Wala na sang eskulahan nga nabilin. But last week, ari pa din sa Medalya nabilin. So, daw ang the plan of the mayor nga ang sa aligis na lang ang open na kung may mga cases na kinanlan Aha. sa quarantine. I see. So anyway, kabay pa nung pag-umpisa sang Kwaniblaw, kampanya sa lokal, by next Friday, tani ang health protocol di lang pagkalimtan sa no? Kabay pa. Sige. Anyway, Vice, salamat sa time. Good morning sa imo. Thank you, Action Art. 1 hour sa inyo program. Action Hotline! Vice Mayor Elcid Familiaran